Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроени факультечӗн студенчӗсем тимӗр эрешмене чӗртнӗ. Ултӑ уран утакан робота ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Студентсем каланӑ тӑрӑх, малашне ҫак робота куҫлӑ тӑвасшӑн. Ҫапла майпа вӑл ҫынсене паллама тытӑнӗ. Компьютер никӗсӗ ҫинчи хатӗр тӗл пулакан пӑтӑрмахсенчен пӑрӑнма тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пултарӗ. Тимӗр эрешменсӗр пуҫне машиностроени факультечӗн студенчӗсем ытти ӗҫпе те мухтанма пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫак робот ташлама та пӗлет. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроени факультечӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗ уҫӑ лаборатори шутланать. Кунта ҫамрӑксем хӑйсен техника шайӗнчи тӗллевӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Студентсем машина тӑвас ӗҫре, строительствӑра, электротехникӑра тата электроникӑра тӗрлӗ конструкци мелӗпе ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсем тума вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрне шкул ачисем ашшӗ-амӑшӗсемпе занятисене ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ачасене ҫӗнӗ йышши конструкторсемпе, компьютер программисемпе ӗҫлеме вӗрентӗҫ. Ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗ паян ҫеҫ уҫӑлчӗ-ха. Чаплӑ лару-тӑрура студентсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Эсир туса кӑларакан, хатӗрлекен продукци хамӑр республикӑра пурӑнакансене ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыв халӑхне те пахалӑхпа тивӗҫтерме пултартӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.